Kä tha̱a̱r mi te di gaar. Kä tha̱a̱r mi te di ni gaar. Kar ma duɔr ji̱n a duɔr ŋa wä kɔn thi̱n. Duɔr a bä ma bä na gat ma mi ca wä ciaŋ. Yɛn a thuɔ̱k bä wä duɔr kar ran ŋa̱c cä mi. Ba ma ŋän jɛ diɛr thil a ca lɛ jia buɔn. Ma i̱ ŋän a buɔn ma jɛ. Ala. Ɛ jɔt ga̱a̱c. Arama tɛt i̱ ma. Arama mi na rit ma lɛ jɔ. A ŋän cɛ te run an diɔk. Run an diɔk. Ci yo̱o̱ go̱o̱r run diɔk kɛ ɣöö dee nyuur thin a puɔ. Wä. Amɛ jiɛm te ni ŋa̱. Kɛ kul te di. A ŋän tɛk a wur mä yiŋä jiɔɔy. Bɛ yo̱o̱ yuɔr piny run nɛmɛ. Kä ci lɛ kään tɛ̈. A dee lac nɛ run. Kɛn yo̱o̱ tääm nan diɔ̱k ka yuɔr piny. Mɛn yo̱o̱ thiäŋ thimɛ ya jɛ rɛydiɛn. Kä te di ram ɛ jɛn dee yuɔr piny. A i̱ dee lac nɛ ŋuɔ̱ma contract ɛ thuɔ̱. A wor wor diɛ rɔr kuoth thi̱n wor ɛ. Wor riet kɛ wa̱i̱ni la America na wor yɛn yuɔr a yuɔr a yuɔr a lar na ɣaar. A riet tɔ̱ kac kɛn. Nɛ ta̱a̱ thi̱n ŋäc yɛ wor riɛk ji̱n. Wä rɛ yuar na thap ɛ Kuoth, ɛ Kuoth. Nɛ ta̱a̱ thi̱n wä rɛ yɛ jiök kiɛŋ. Ɛ riäk. Wä rɛ mi niɛŋ ni jiök ni ŋän. Nööŋ ŋa̱ diaal ɣöö Kuoth tɛth thi̱n, Kuoth jɛn te lua̱ŋ kä ti diaal wä rɛ gat maar. Wä gat maar Kuoth tɛth thi̱n thuɔ̱ɔ̱k wä rɛ. Ni lar kä gat mɛ ciɛ kac. Cɛ ŋa̱c rɛy län diaal in cɛ nɛn kɛ waŋdä. Wänä mä thim lat wänä wänä yɛn. Riɛk mɛ ta̱a̱ thi̱n yɛ thuk dhɔaar tɔ. Kuɛ wä kuɛ wä. Ma Kuoth ɔ ja nyuur rɔɔdɛ. Okay, kor kä cɛ ku gɔaa. Kä Kuoth mɔ ɛ luäŋ käm raar rɛy dee kä mi yɛn ɔ, ŋu bi tuɔɔk? Kä ne ŋu tuɔɔk? Mi bi tuɔɔk ɣöö mi thiee bɛ dhil lar kuc. Nɔ mi bi lar kä jɛ jɛ nɔ bi ɛ lɔth kä bi dup kɛ guɔ̱ɔ̱r. Wärɛ wiaa wiaa wiaa. A kɔn lat wärɛ. Wɛy lat bɛl guɔ̱ɔ̱r. Gɔaa lɔŋ wär gat maar gɔaa lɔŋ Kuoth jɛ di thi̱n wärɛ. Ɛn a gat mi tɛt rɛy ri kän di̱t ma. Ran te run diɔ̱k, run diɔ̱k a di̱t. Ɛ nyuur kɛ exam. Kɛn car ma, nɛmɛ yɛ riɛm sama. Kä wä rɔ wä diɛ rɔ rɔ Kuoth jɛn tin bɛ lɔ. Yɛ ŋän ŋa̱ pany nɔ Kuoth bɛ lɔ rɛy ri kɛn ɛ Kuoth. A dun mi nɔ wä yɛ mi nɛ Kuoth. A dɔ̱ mi ma go̱o̱r rɔ go̱o̱r tak Kuoth kɛn ma. A ta wä rɛ gɔaa. Bɛ gua̱n an do̱o̱k in a ma. Ala, boy. Cia ben. Ya ba. Ready? Ready? Ready, yo ya. Yo ne ma ready. Wani ne ba. Wani ne ba. Gar ma ci tel kɔn bi wani kɔn wani bi gar. Wa lɔŋ ma ne kɔn ma. Mɛ ker bä jɔɔc panɛ kä ca lat ni gɔaa. Ɔ ma pan ma ŋäni dee kɛn ma lakin däman dan ka bi jɛ kɔn jɛ. Okay. Ya, kar lum jɛ kɔn jɛ ya jɛ wä run jɛn tuŋ yɛn na kɛn kɔn jɛ wan. Ya, jɛn yɛn na kɛn kɔn jɛ. Ɛ gɔaa lɔk däman, ɛn ni ta lɔc mi wä cin ni ta wä kilo ni. Ɛn kɔ pil a dom nɛ mɛ ciɛ na. Gar ɛn dɛ ran kumɛ. Ai rɔy mi so pany. Dämaar cɔal a ciaŋ. Ŋän dämaar wurun cɔal buay. Wurun cɔal buay ni ciaŋ la cɔal ni abun cɔal. Gɔaa lɔŋ ciötdä cɔal ni gɔɔy. Dämaar mɛ jɛn kɛ guam bɔr ka cik kɛ mɛ ŋäc kɔn jɛ. Ya zol. Kɔ mi dee di nɔ. Na dee na cɛ ni cɛ na cɛ ni na cɛ kɛ ni. Cɛ kɔm gɛ na kɔn ŋa̱r. Jɛ na dee nɔ, jɛ na. Dor ma ruac taban an ma lar ji̱ thok bab guam ma dor ɛn ɛn naŋ ɛn tɛmɛ gä ji̱ thin ma tɛmɛ dee ji̱ thin. Nɛn ɛn mec ni muɔ̱ŋ bɛ. A puc dämaar tɛm gäi ŋä thi̱n. Kä mi gäi ŋä thi̱n ɣöö ta̱a̱ mi cikɛ nɔ wayɛ kɛ ruac Kuɔth. Hala. La nɔmɔ lo̱k ruac Kuɔth ɛ bä. Ɛn lo̱k Baibol ɛ. Ma gɛr ɣöö no̱n kɔn Baibol bɛ. Ɛ kut ɛ ta̱a̱ Baibol ɛ tɔ̱ kɔn ɣɔn. Kä ji̱ Korinth nhiam cio̱kä 3, wëë la bäth 16. Laarɛ jɛ inɛ, in cia ji̱ ŋäc ɛn ɣöö la bɛ luaak Kuɔth thiec nɔmɔ. Kä cieŋ Yiëë Kuɔth rɛydun. Mä yɛ raan luaak Kuɔth bi Kuoth ram ɛmɔ täk. Kɛ ɣöö luaak Kuɔth riɛlɛ rɔ kä kɛ yɛn luaak Kuɔth ɛmɔ. Hello. Kä bäth kɛl ɛn bä. Kä bäth kɛl ɛn cɛ lar. Cɛ lar kä Timothi rɛwdɛ, cio̱kä 2, bäth 21. Lar jɛ nɛnɛ. Mi ci raan rɔɔdɛ lak kä ti jiäk diaal. Liŋɛ. Ba jɛ jakä ti gɔw. Ti ca lɛy kɛ kui̱ lät kä mi gɔaa. Kɛ ɣöö ca kɛ lɛy kuääri kɛ kui̱ lät kä mi gɔaa. A puc dämaar ti diaal kɔn lar kɛ ji̱ kɛ jɛn bɔ̱diɛn. Kuoth lo̱k ti diaal kɔn yar kɛ puɔ̱ny. Ni kä ti diaal kɔn lät i̱ puɔ̱ny. Amäni ti diaal cari, amäni ti weri kɛ thokdu. Okay. A puc dämaar ruac ɛn an ɛ la̱r ji̱ jɛn gua̱a̱thdɛ. Ɛn ɣöö bi raan la dhar kui̱ lät kä mi gɔaa, ɛ jɛn ɣöö bi lɛy kä lät ti jiäk diaal ti lo̱k kɛ Kuoth. Jɛn ruac la̱r kɛ ji̱ dämaar di̱t ni bä. Wä kɛɛl kɛnɛ ruac ɛn an kuën ji̱. Kɛ ɣöö bi raan la dhɔr Kuɔth. Kɛ ɣöö bi rɛydu la cieŋ Kuɔth. Ɛ ɣöö bi rɔɔdu lɛy kä lät ti jiäk diaal ti lo̱k kɛ Kuoth. Ɛ jɛn ɔ. Kɛ ɣöö ni ji̱n mi ŋäc ɣöö luaak Kuɔth ɛ riet la ɣɔthkan. Ɛnɛ. Ji̱n mi ji̱n luaak Kuɔth bi rɛydu dhil la bi puɔth. Jɛn ɣöö bi kul la luaak Kuɔth mi lɛy lɛy. Kä Kuoth lo̱o̱ ti jiɛ. Kɛ mɛn ɣöö guiy nɛ täämɛ tap. Yiëë mi gɔaa, ɛmɛ dee luaak Kuɔth derɛ ya. Kɛ kui̱du ji̱n dämaar. Cɛn kɛ mi ciɛ liŋ ɣöö ram mi yär luaak Kuɔth, bä kiɛ ram dee luaak Kuɔth. Bi Kuoth bɛy dämɛ. Ji̱n bä, mi dee luaak Kuɔth bi ŋa̱cni ɣöö mi ma tap dee ni luaak Kuɔth. Kɛ jɛn mi dee thi̱n ɣöö bi Kuoth bɛy dämɛ. Wa. Tap la cuy ŋän ɛ wän dharu mɛ jɛn ɛ yio̱w bi nyɔn ni. Hala. Wä yio̱w cɔt ga̱ny guŋ cuarɛ ji̱ mi ŋa̱r jɛn di ram. Hello? Hala, the short guy. Ara ma ki yɛn ŋa̱c di ta̱a̱ wanɛ. Wɛrɛ cɛ wä dhɔn ja̱a̱ŋ jɔ ti wanɛ wɛrɛ. Okay. An jɔ ti jɔŋ calɛ. A kɔn ŋa̱c ɔ nuɔ̱ŋ kɔm bɛ. A wɛrɛ cot yɛr wɛrɛ. A ruany tɔn bɛ ŋɔr nyuɔr. A wɛrɛ ŋän ba ruany tɔn wɛrɛ. Kɛ duŋ malä jɔ. Kɛ tɛ mɛ tɛ mɛ tuɔɔŋ ɛ cɛn dɛr wɛrɛ. Kɛ lo̱ŋ ma. Wɛrɛ wä cäŋ kä kɔn jiɛ. Ɛn jiɛ. Kɛ ruany an la ti̱i̱ ni. Ya, tiɛm ni. Ɔ. Wɛrɛ kɛ ma i̱ tuɔɔŋ ɛ wal ni. Diɛ wä jɛn la cualɛ nyuuth in gat bil kuɔth. Kä ŋu? Wä run kɛn ŋä ba̱ny piny. Ɔ kä mi kuac jiɛn. Tɛ wur mi mäth gua̱a̱r. Cɛ lɛ wä pärä ŋi̱i̱c rɛy duɔ̱p. I̱ ca dee piny gua̱a̱th bäär rɛ. Cɛ lɛ wä ni pɛ Australia mi. Wä rɛ niɛm i̱ niɛm i̱ yɛn nɛn nɛ. Cuɛ kɔŋ thiec mal ji̱ cieŋ diaal. Te thiec ɛ kui̱ duel gɔ̱rä. I̱ jiɔ wä rɛ duel gɔ̱rä. Gör kä yio̱w tɛ deadline ɛ run waŋ. I̱ cuɛ wan te dee jiɛp. Cuɛ moc kɛ yio̱w thieŋ ɛ lɛ jiɔp i̱ ben run waŋ. Bi yio̱w tɛm nan diɔ̱k bi naŋ. Ya zol. Haleluya. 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 Ma kɛ kiri ŋa̱c täämɛ Kuoth te thi̱n. Wä rɛn thilɛ diw wä rɛn. Ɣöö Kuoth dee te thi̱n. Jɛn kul ben ŋa̱c ji̱. Wä rɔ kä kir nɛn. Wä rɔ Kuoth ya ɣɔn wä rɔ. Täämɛ bi kula nɛ gat maar ɣöö mɛɛr nyuɔth ji̱ yɛn ɛ guur nɛ. Wä rɔ kä guɔ̱r kɛ yɛ di. Guur dee thia̱k, guur dee jɛn ɣöö bi pal, bi rɔɔc ɛn kɛ kuɛn, kä bi ti jiäk ti kɛ päl. Ɣɔɔ jɛn guur ɛnɔ. Wä rɔ walɛ lɔc ɛ tɛɛth iŋäcnɛ wä rɔ ni wä kuɛy pal wä rɔ. Wä gɔaa lɔ̱ŋ, gɔaa, gɔaa lɔ̱ŋ. Tɛth lɔaac rɛy yɛ.